1 2 3. Right. Dit is 'n groot YouTube channel, sien jy klaar. Ja, ek het met journalist, nee, baie joernaliste. Ja, sy. Hartlik baie welkom aan die PE se manne vanmôre op hierdie Sondag. 'n Warme welkom vir julle op die gemeenskapsplaas Sewefontein Grasplaas. Patrick Reuters, die toergids, wys ek vandag vir julle een van die grootste fontein. Kom ons kyk hoe lyk die mannetjie self. Sjoe. Ja. Dis lekker, né? Uit die aarde uit. Uit die aarde. En hierdie mannetjie is gebore 1937. Ja. 16de Februarie. En hy is 110 meter diep geboor. Hier by die plaas Sewefontein 49.500 liters vars water verdien. Jo. Jo, jo, jo. Die plaas se naam Sewefontein afkomstig van sewe fonteine wat geleë is op die voetbank van die berg. Huh. En al daai sewe fonteine saam gee vir die plaas 108.000 liters water per uur. Jo, Wat jo, in jo. eeue heen droogtes, hittegolf, harde reënbuie. Jo. Jo, dis mooi. Jo. Wag, het ek ook drink. Die hot spring. Ek is nou nie seker hoe die temperatuur lyk nie. Maar wanneer dit koud is, is dit lou warm. Jo. En wanneer dit somer is, moet jy terug is. Wat ek ook wil drink. Ja. Dat jy weer op die normale Hy's level. aan, hy's aan. Ja. Dis hot, dis warm ja. Ja, hy is nou warm. En hy is klaar getoets. Hy het getoets met water. Hy is in die Kaap getoets. Het hulle gevra dit maar. Wat sê hulle? Jo. En hy maar gesê dit my jene waar kry ek hierdie lekkere vars water kwyt Jo. in die aarde. Ja. Well, this is his. This is his from Zetster's lab. We're in the Baviaans Kloof and this is just amazing. We are just looking at this fountain that gives water for this whole area. Amazing. Water is life. Absolutely gorgeous, gorgeous, beautiful. Look at these ferns. Oh. Look at the ferns and look at the moss. Oh my goodness, look at the beautiful moss. Amazing, amazing. Dit jaar is dit nou 15 jaar wat ek in die bedryf is. Ja, beautiful. Well, Ek het in 'n gesin, ek het kinders en ek het so weer. Maar die Here is my genadig. Maar altyd hulle goed betaal. Nee, dan ek nou 30% van daai geld wat hulle my betaal. Is klaar. Life happens now, isn't it gorgeous? Love you lots. Is it from Zetster's lab?